Kisa khorang kotor khe sana ba. Tamo hwnkhe nini bumung? Tamo? Nono biri rwnai bwle ta wana di. Ako, nini bumung sana ba? Ha? Ako. Puilano sana muchungo norok kebo i chwlano sida sini kaham khe nai nailaigradi. Tangwi hinkhai i chwla tabuk Gandhigram bwkhani kaisa pul bridge tolao tongwi tongjago. Nogo bo thangya, mai bo machaya, salbrumno a pul bridge tolamang tongwi tongkha. A bagwi miyani salo khoroksa takhuk i chwlani gana thangwi kaham hamya kok swngphuru o chwla saka, bini mung Rakesh Jamatia, kami Udaipur hinwi. But amoni yagulo haino hai sapika bini kami Maharani bwkhaksi hinwi saoka. Phiyaba kubui tamo chwngbo siya. Amo haikhe kaham hamya kok sama yagulono bini laijak sal jorani photo mangpili rok chwng Facebook o naitugwi naikha. Facebook o photo manphuru chwng nukha bini agi laijak salni photo ekdom normal kahamno. Tei bono haino chwng swngkha o photo rok buphuruni a jorao nwng bahai tongmani tabuk tamkha nainaidi hinwi swngjakphuru bo saka, ang tabuk tamkha nijeno saimanliya, bo o jaga samung khaina phaimani amo hai rok khe kok sai tongkha. Mane kisa bini bokhorok tabuk dus kahai ta, hinkhe agini photo nainaimani le ekdom normal kaham se, tei tabukni je bini sak sori condition khe to sana se hamliya, kobor kahai se wngwi tong sio. Bono atwi khe nugwi chwng le belaino uanajakha. A bagwi kebo i chwlani family takhuk bukhuk Rakesh Jamatiano naitugwi tongkhe chwng bai contact khaidi tei Rakesh Jamatiano kebo dol eba kamini luku siniwi phano tongkhe please khe chwngno contact khlai sahordi. Rakesh Jamatia tangwi nogo tongya karwi kobor haikhe lamao ongkhorwi guruk tongna nangkhwna. Belaino kharwma singcha sikla jora rogo se agi tamo tongmani tabuk tamo wng thangkha. Norok luku bahaino nugwino mankhwna. Agi hwnkhe khwnai colour rwui bwswk se happy khusi khe tongwi tong. Tabuk le boroni pul bridge tola se kobor haikhe khusurwi tongwi tongbaisio. A bagwino sana muchungo jodi bo kwmai phano tongkha, jesa phano problem wngwi nokni ongkhorwi phaikha hinkhe nukhungni borok janija borokno naphaina bagwi chwng bai contact khaidi. Chwng norokno joto address rwui rinai. Bo tabuk Agartala ni yang Gandhigram bwkhakni kaisa pul bridge tolao tongwi tongjago. Bini tongna jaga bo kwrwi, chana jaga bo kwrwi. A pul bridge tolano salbrumno achugwi bachaui tongwi tongkha. Tei bini yakungo bahaino kwsa wngwi yong hai khe se baui tongmani nukjak sio. So norok bo hinkhe i mangpili nai naidi je o chwla Rakesh Jamatia hinmani bini mangpili. Nwng khe bo jaga ni hwnkha? Bo jaga ni? Udaipur? Tam para ba kamini bumung? Borok para? Bujiya? Udaipur tamo? Oh, Maharani haida. Oh, hinkhe nini title khe? Jamatia. Nini bumung khe tamba? Bujiya? Kisa khorang kotor khe sana ba. Tamo hwnkhe nini bumung? Tamo? Nono biri rwnai bwle ta wana di. Ako, nini bumung sana ba? Ha? Ako. Noroni, nini parani bumung number rok tongsa, nini dol rokni. Ha? Number rok tong? Hwnkhe nini family ni? Boro? Nini dol da? Tamo khaisa oro? Bujiya? Ha? Tamo hin? Oh. Nwng phungo mai de chakha ba? Diboro? Chayakha? Hwnkhe nwng tamni phaisa oro? Tam samung nangwi phaimani abo se nwng kaham khe sagra di. Ao rwnai ble, nwng kwchang suka ble. Hwnkhe nwng tak sari khe bor thanai? Tak sari khe bor thanai? Nini family number de si? Ha? Nini dol rokni number de tong? Bwkhao da ma muitu khai naila do. Se sana ba hinkhe? O, nwng nokni ongkhormani hinkhe 2-3 sapta wng tongkha. Oh. Nini bumung kisa sana ba bumung? Ang bumung de. Eh? Khasrang. Khasrang Jamatia hai da? Ha? Udaipur Maharani da? Nwng ba drugs rok da na ba? Manwi rok da khok ba? Kubui da? Nini kamchwlwi rok tang sijak kha bo. Nini yakung tamo wngkha ba, yakung omo omo, yakung nini? Eh? Deramani? O surno tisalo kisa swkago. Kini tabuk sariya bo jaga thangnai, orde tongnai.